Szczęść Boże tym wszystkim, które mnie teraz oglądacie. Powiem wam, dawno się nie nagrywał, nie pokazywał i nie gadał o czym myślę, ale wkurzył jak się dzisiaj, a tak richtig w ostatni tydzień fest. Padacie na co? No na to, że w tym naszym państwie zwanym Rzeczypospolitą ma się za nic nauka rektorów i uczonych. A tak nie śmie być. Kiedyś ponoć wielki kanclerz Polski badali taki Rzeczypospolity losy, jakie młodzieży chowanie. A jak my je chowimy, ta młodzież? W cygaństwie, jeszcze raz w cygaństwie i w biedzie. Jak to tak idzie? Czemu nie oddamy dzieci ich fatru? Przecież fatry powinny wiedzieć, do której szkoły i jakie szkoły poślą. Jedne fatry powiedzą, że do szkoły kaj będą robili wedle mustru katolickiego, drugie żydowskiego, trzecie bezbożnego, ale to będą fatry decydowali. A teraz co mamy? Decyduje minister. A wiecie, jak minister kiedyś godo, że bardziej przaje moim dzieciom jak ja, albo inszy fater, to niech się sprawdzi, czy nie jest pedofilem. Bo to no pedofile mogą powiedzieć, że bardziej przają cudzym dzieciom. My, ojcowie, my mamy decydować, jak, kaj i kej będą kształcić nasze dzieci. A nasze dzieci są posyłane do państwowych szkół, w których nie ma pieniędzy na to, żeby dobrych rektorów zatrudnić. Mamy najgorszy system nauczania dzieci, taki jaki był 100 lat temu i nic się nie zmieniło. Dali, bierą, uczą się na pamięć, roztomaj tych wierszyków, uczą ich, no nie wiem, jakichś tam pseudo ideałów, a nie uczą tak, żeby umieli jak najwięcej. A przeca ino te bajtle, które są kształcone tak jak chcą ich fatry, jak one same chcą, jak widzą ich fatry, że jest jakiś problem i dbają o to, to te są wysoko. Na pewno żaden dobry rektor, który poradzi uczyć dobrze, nie będzie w naszych szkołach uczył, ani na naszych uczelniach. Po co iść za Belfra na uniwersytet, który jest tam na 500 miejscu we świecie? Jak idzie iść na uniwersytet, który jest w pierwszej setce, albo nawet w pierwszej dziesiątce. Wyobraźcie, my mamy tych najlepszych w Singapurze, w Stanach, w Kanadzie, w Nowej Zelandii czy w Australii. A tych dobrych nie mamy tutaj za dużo. Te dobre stąd citają. Ostatnio godo z takim moim bekantnym profesorem zwyczajnym, padło najbardziej go boli to, że co prawo napędzili, że te najlepsze uciekają stąd, że nie ostawają i nie chcą ostać. Musimy wreszcie zrozumieć, że ten system, jaki w Polsce wprowadzony kształceniu, jest łokant stoła roższej. Trzeba prowadzić całkiem inszy. Nie będę gadał teraz jaki, bo ja nie jest szkolarz, ja nie jest rektor, ja no jest polityk. Ale jak będę miał coś powiedzenia do polityki, to zrobię wszystko, żeby się już więcej nie zdarzyło takie coś, że rektory strajkują, bo pieniędzy im za mało płacą. Najprostsze byłoby spytać, czemu w dobrych, prywatnych szkołach żaden rektor nie strajkuje. Z półboczkiem.